Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Palemia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamalo atu foi le onosai i le tatou Maota ua tatou taunuu mai i lenei foi taimi aua le tatou malologa masani i le taeao. E momoli atu foi le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga o le Fono ma le Ofisa, ia ona o le tapenaga pea o le tautega i aso o tatou fonotaga. Pau lava lea na ona ou faamanatu atu, o aso Lulu uma, o lea ua tapena le tatou anapogi, ia ma le tatou fono tatalo nanei e limataitaiina ai nisi aso Lulu uma mo le lumanai aua le tatou faamoemoe. Na ona faamanatu atu, a o lea ua matu i fau le tautega e ala i le vaimalu i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo atu le tapenaga. Ae ua ou tulai ina ia sui a tatou taimi o tatou fonotaga ona o le taua tele o le tatou Tulafono. Tulai ai lea e faatu le lafo, Ina ia faataatiaese a tatou Tulafono Tumau 32(1), ma ia avanoa ai fetuunaiga o tatou itula Fono e amata atu i le aso. O le a malolo le tatou Fono i le itula e 1:00 i le aoauli, faataatiaese mo se malologa, ia ona toe tauaofia lea i le itula e 6:30 nanei i le afiafi seia aulia le itula e 11:00 i le po a nanei. Ona o lo o i ai le fonotaga a le Kapeneta e amata atu i le 12:30 seia paia le itula e 5:00, o le tatou fono tatalo i le itula e 5:00 seia tau i le itula e 5:30, a o le 6:30 tatou toe potopoto mai i inei seia aulia le itula e 11:00 i le po a nanei. Ia atonu e oo atu i ina ua maea le tatou fono. O le lafo lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faaluafaala le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Taaloga, Minisita o Faamasinoga, ia faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Fesili po o le a faamaonia le lafo. O finagalo ai saunoa mai le Ioe, au ese le leai, ua manumalo le Ioe. O le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao o lo o saunoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o lea ua maea ona saunoa le Afioga i le Taitai o le Maota po o le Afioga i le Palemia. E molimoli atu le agaga faafetai e tusa ma le malu taeao, o le a le toe oo i ai sa matou tala. A o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita e tau faapulapula nisi mea sa ou taua i le taeao ua sola. Ia, e pei e sili pe a ou faamalamalama le tulaga lea na agai i ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Sa fesiligia e le Komiti sa faia le faatalatalanoaga o le avanoa le tusi lea e taua e le Afioga i le Minisita. Aua mo le silafia e le Maota aemaise foi o le faafogafoga tapuai mai a si ou itumalo, sa fai lelei le tusi talosaga a le sui usufono. Peitai o lea sa faaopoopo i ai ma le tusi a le matou Vaega Faaupufai. E le o se tusi tetee i le poloketi, o le faamalamalamaga lea o le vaega lea. E le o se tusi e tetee i le poloketi. Sa ou faamalamalama foi i le panel, o le tusi mo le silafia e a outou afioga i le panel, o lo o fesiligia e le matou Vaega Faaupufai e ono oo i le Tulafono le tulaga o le process lea e faagasolo ai le faatalatalanoaina o le avanoa. Pau lava lea. A o lea ua fai mai e matou te tetee i le poloketi, leai o si vala laitiiti lea e tatau ona faamalamalama. Ia, Lau ona Afioga i le maea Fofoga lea, Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o tuu atu i ai le avanoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Minisita e ou le Tulafono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ona o le mataupu ua tuuina mai e le sui usufono mamalu. Mo le silafia, o le tetee lava i le taiala, o le tetee foi lea i le poloketi. E fiu lava matou e faasagatonu tagata ia e aumaia tusi ia, E le mafai ona faalogo i taiala o lo o avatu e le faigamalo. Aisea? Ona o la e o lava ma pepese faapea o le NGO le mea lea, e pule latou i le faaaogaina o seleni. O le mea lena sa taumafai ai lava. O taiala sa faatinoina e le i faapea na faatino na o le Matagaluega. Sa uma ona faatino, ave i totonu o le steering committee sa tapenaina e le Kapeneta, ona oo foi lea i le Kapeneta. E pei ona silafia, a e alu e te apalai se avanoa faigaluega a le Malo, e le faapea e ave lau tusi apalai o avatu ai ma lau tusi e te tetee i le faiga o taiala. Leai, e ave lau tusi apalai, ona e tatalo lea i le Atua e fesoasoani mai i lau tusi apalai. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo faafetai, tali manino mai lau Afioga i le Minisita. Tulai mai le sui usufono mo Samatau ma Falelatai e faaauau le saunoaga. Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o le a le faia se finauga i lea vaega, e alu ai le tatou taimi. Ae o le talitonuga o lenei itu o le Maota, e fai faatalatalanoaga o le avanoa lea o le Taitaifono, o lo o alu lava i luga o le taiala tuai sa i ai Paeaiga talu ai. O le faipule, o le Taitaifono lena o le Fono Faavae. O le a ou see ese mai ma le vaega lea. E pei lava ona ou fai atu… Faafetai. Se i faasao lava le ala lea lau Afioga i le Ia, se i Fofoga Fetalai. onosai mai foi le sui usufono o lo o saunoa, se i tuu atu pea le avanoa i le Afioga i le Minisita. Saunoa mai. Ona o lea e pei e tau toso mai lava taiala sa faatino ai le Paeaiga 17. Pei ona uma ona faailo atu, o lea ua uma ona tapena Paeaiga lea sa tatou omai ai 18. Ua uma foi ona uia faa-policies ia taiala fou ia. Ua uma ona sui, oo i luga i le Kapeneta, lea na aumai ai le FK lea sa faatino ai fuafuaga ia. Ae faamalulu atu, e le i mafai ona toe uia taiala ia ua outou taua, lea ua uma ona aveese. Ma le faaaloalo, faafetai. Atonu ua manino lea vala. Ia, faaauau le saunoaga a le sui usufono o lo o Faafetai. O le a ou see ese mai le tulaga lea se taimi ona faaiu atu lea i ai o se faamatalaga. Ina ua tofia e le Malo le Taitaifono, e oo mai lava i le taimi lenei, malie ia o saunoaga ma fetalaiga ia i le taimi ua sola, le taua o le soalaupule ma talanoa. Ua ou fiu e saili sou avanoa ma te talanoa ai ma le Taitaifono, e le maua. O lea sa fono foi le matou nuu tele i Falelatai i le Aso Toonai na tea nei, sa ou taumafai foi i le Taitaifono e faaavanoa mai sona taimi e alu atu matou te fono. E fia malamalama si o matou nuu po o le a le tulaga ua oo i ai le Fono Faavae, aua sa fesiligia le sui usufono e le matou nuu. O lau tali i si o matou nuu, malilie si o tatou nuu, e tutusa lava le le malamalama o outou ma le le malamalama o le sui usufono lea e i ai. O lea e tau saili atu le Taitaifono, ia se i maua se tatou feiloaiga. Ia peitai na faaauau lava le fono a le Maua se matou nuu. avanoa faamolemole. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e saunoa. Faafetai mo le avanoa. Ia, faamalulu foi i le sui usufono mamalu, ia leaga o lea ua taua le fesootaiga ma le latou tofi o lo o i ai i le taimi lenei, i tulaga e i ai le Fono Faavae. Ia na ona fia faamanino atu lava, o le matou itumalo, ou te le i tofiina le susuga ia Sula lea ua tulai upupu mai nei. Ae ua te i ua fesootai atu le nuu ma le afioga ia Tuliaupupu Sula, fia maua se avanoa. Ae te i ua matou feiloai, fai mai e fia ave Tuliaupupu i totonu o le matou fono faavae. Ia lea sa ou tatala lava le avanoa, fai atu, Sula afio mai, afio mai tatou galulue faatasi, ae ou te le i tofiina i le matou fono faavae. E taua le mea lea o le talanoa. Sa oo mai lava le afioaga ma omai ma sue mai se latou avanoa, lea na matou feiloai ai. E taua tele le vaega lea ua saunoa ai le susuga i le sui usufono mamalu, leaga o lea sa taunuu i le matou itumalo, lea ua matou feiloai ma Sula, ia o lea ua matou galulue faatasi, ua matou galulue ma le fiafia ma le afioga ia Tuliaupupu Sula. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia e taua foi lea itu atonu e fesoasoani ai i le lauga a Samatau ma Falelatai. Tulai mai lau Afioga e faaauau le saunoaga. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita. O le Minisita lelei la le Minisita lea. Ae pei ona ou faapulapula atu le tulaga lea e i ai si ou itumalo o la e faafogafoga mai, e lagona lava le faanoanoa. Afai ua le amanaia e le Malo le sui usufono e avea ma Taitaifono, ae se i tuu atu foi la i le Taitaifono lea ua tofia se i fesootai mai. Aua e oo i le matou nuu i Samatau, Ia, o lena e silafia o le Lavea o le isi tootoo o Samatau. Se i onosai mai lava le sui usufono o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, faafetai tele lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le sui usufono mamalu. E leai se agaga e pau lava o lea o le upu lea ua lafo, afai ua le amanaia e le Malo sui o le itumalo le sui usufono. Leai, e tu maualuga le sui usufono i sa matou vaai. E faapena foi le lagona, peitai, o le tofi sui usufono. O lenei galuega, o le galuega atiae a le Malo. E faapena, faapena le naunautaiga. Ne i matau mai, faafofoga mai a itumalo aemaise lava Falealili faapea, oi ua le manatu i le sui usufono o Falelatai, lea e momoli ai le matou faifeau lata mai nei. E faapena atu, faapena atu i lau afioga, malie lou finagalo, e amanaia, a o le tu, ia, tumau la outou galuega, tatou Maota, aua le finagalo o le atunuu. A o le atinae, ia o le galuega patino lava lea a le Malo. O le agaga lea e fesoasoani atu ai. Ia, malo faafetai. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono i le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia. Ia, tulai mai e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea nei o lea ta te fiu e tau faalogologo le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia ua nunumi atoa ai lota mafaufau. Ae o lea lava e taumafai atu lenei itumalo, e eseese uma lava tatou itumalo. O lea foi ua faafofoga lau Afioga ma le paia o lenei Maota, ia o lea e manaia isi itumalo o lo o maua le fesootaiga lea ma le Lau Afioga i soalaupulega. le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o toe faauilavea mai le Afioga i le Sui Palemia. Ia, se i onosai mai lava Samatau ma Falelatai. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Faatoa alu ananafi e fai si o matou itumalo, e leai se ana le manino ai le faafofoga a se tasi o sui i se faamalamalamaga. O lea foi ua faalogologo atu, o lea foi ua nunumi. A o lea e taumafai atu, ia, e le tagofia e le Malo le tofi faipule, ona o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e i ai le galuega. A o le atinae o le Malo, ia, o lo o taoto i le Malo. O le filiga foi la o i latou e galulue e lalago le atinae o le Malo, o lo o i le Afioga i le Palemia ma le Malo. O le manino lena, ae o lo o tumau lava le mamalu o le tofi faipule o le sui usufono o Falelatai ma Samatau. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, e fesoasoani atu foi i le sui usufono, e te le ulu toaina le tofa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ae pau lava lea na o le faamanatu, o outou taimi tou te saunoa ai, o lo o aafia ai ma taimi o faauilavea. Ia, a o le fautuaga lava ia a le Nofoa, ia see ese ia ma lea vaega ae faaauau le saunoaga, faasaoina lou taimi ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le fesoasoani ma le tuualalo. Ia, o le a ausia foi e lenei itumalo se fautuaga ua tuuina mai. Ae sili lou see ese o la e manino le faafogafoga mai a le atunuu. O le fesili lea sa ou fai atua i le amataga, po o ai e ana le Fono Faavae? A faapea o le itumalo e ana le Fono Faavae, o lona uiga e tatau foi ona filifili e le itumalo le Taitaifono o le Fono Faavae ma sui o le Fono Faavae, i lou lea talitonuga. O lea faatoa uma le faiga palota sa filifili ai le itumalo i so latou sui e fai mo latou sui i totonu o le Malo, o le faipule. O le a le mea lea ua i ai i le taimi nei e tusa ma le Tulafono lea? Lau Afioga i le Fofoga O Fetalai. le a sa outou silafia pe a nonofo taitai o nuu ae alu atu se tagata se Ou te toatasi tofi? faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa Samatau ma Falelatai, o lo o i ai le faauilavea mai le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. Ia, faamalo faafetai i le sui usufono mamalu mo lenei mataupu ua tuuina mai. E pei lava ona ou faailo i le amataga, o le tapenaina o le pulega lea, e o atu sosofa le pulega a itumalo, matua i nuu ma faipule. E pei foi ona saunoa le Afioga i le Sui Palemia, o le tapenaga lenei, o le manuia o le itumalo. O le manuia o le itumalo. E le faapea e saili le Taitaifono mai na o tagata ia e avea ma faipule, e leai. O lo o agavaa foi isi sui ia. E pei ona taua, e le o se vaega e na o faipule e o i ai. E oo lava, e lautele uma i tagata Samoa. A o le taiala sa matou tapenaina, sa matou autilotilo, a faapea e tatala nei mo Samoa atoa, e toeitiiti 100,000 application e aumai totonu. O le ala lena na faatino ai lea taiala. na o vaega sa resitala ma o i le faiga palota, faapuupuu ai ma shortlist ai le toatele o tagata ia na faatino ai le faamoemoe. Ae mo le silafia e lau Afioga, e le o i ai se naunautaiga e taese lau Afioga mai le faamalumalu na ua tuu atu e lou itumalo. E leai, o lou oe lava tofiga lena o oe o le tama o le itumalo. O le tofiga foi o le Taitaifono, o lana ia tofiga o le tauaveina ma vaai lelei seleni faatinoina o poloketi a le itumalo. Faamalulu atu, e pei lava ona ou fai atu, ana e le alu atu ma le tusi tetee faapenei o oe le isi Taitaifono A ia pe Taitaifono B, pei ona saunoa le afioga ia Namulauulu. Ia, ma le faaaloalo, faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia masalo foi ua fesoasoani lea vaega ua saunoa i ai le Minisita e tusa ai o le folasaga a le sui usufono o lo o saunoa. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono o saunoa. A gasea le afioga i le Minisita e tau faamalamalama le vaiiliu lea. Afai e le faailoga tagata le Malo i le tofiaina o le Taitaifono, e lea e saunoa manino lava le afioga i le Minisita, tatala le avanoa mo tagata uma e apalai, aumai tusi talosaga. Ae a le mea lea na i ai? E na o e na o i le palota e tuu i ai le avanoa. E le o se tatala lena. E moni le upu, e sao ae le ao. Lau Afioga Ioe, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai, ia, ou te iloa O lo o ua tulai mai le Taitai o le Malo. Ia malie afenoa le sui usufono se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Sa manatu lava e tuu pea le avanoa e tali le Minisita ina ia manino ma malamalama, ae peitai e i ai nai mataupu e tatau pea ona faamalamalama atili. O le saunoaga lea a le sui usufono i le amataga, ua lavelave le Tulafono, tele aulape, eseese le faatulagaga o le tatou authority lea ma isi authority muamua. Pau lava lea o le faamalamalamaga o le sui usufono mamalu, e taua le tatou poloketi lenei, o lea e tau faafailele. O lea foi na saunoa isi sui usufono analeila, o lea ua tuu mai o le tatou mea e fai faatasi. O le fatu lena o le tatou faasologa mo le lumanai. Pau lava lea o le mea lea na apaapa atu ai le Malo, o faiga faavae fou e puipui ai tatou. Lea la e mafua ai ona tau faatulai le Tulafono lea, fetuunai ina ua uma le Nofoaiga lea na uma nei. O le a le mea na tupu i le Nofoaiga lea na uma nei? I ai mea lelei, i ai mea le lelei, i ai mea e tatau ona toe faatulaga. Lea la ua taunuu mai, leaga o lea lava tatou te oo i le mea lea, aisea ua le filifilia ai outou, ae filifili na o le toalima o outou? A lea e manino tatou faiga faavae? O latou na apalai e aunoa ma ni piitaga i le tetee i le poloketi, lea na faataunuu. Lea na i ai nei, le tulou lava le sui usufono o Faasaleleaga 3, Vaimauga 2, ia sui o Vaimauga 4, ia Safata 2, ia ma le isi sui. Lea ua tatou taumavae. O le fatu lena lau Afioga i le sui usufono. Saunoa foi i le leai o ni tatou faatalatalanoaga na fai, consultation na fai, fai faatalatalanoaga. A o le tatou itumalo, lau Afioga i le sui usufono Lupematasila, o lea e folo le oona o le lē talia o lou alu atu i totonu o Falelatai. Aisea? Faasa ona ou ulufale i totonu o le mea na ou fanau ai. Ou te alu atu e faamalamalama le itumalo, le Ao o le Malo ma le Tauaana, o le faamoemoe lea o le faigamalo pe a o atu. Na talia? E le i talia. E oo mai i le aso lea e tagi lava le fatu ma le eleele. A o mafuaaga na lau Afioga i le sui usufono. A sa avatu le avanoa ia oe i le Nofoaiga lea na tea nei? Na avatu. Na e Taitaifono. Ae na tutupu lou faafitauli lea sa ou taua muamua. Tala e le isi sui usufono le 200,000. Tala e le isi sui usufono le 97,000. Tala e le isi sui usufono nei lava ua taofi atu le 30,000. O i ina na mafua ai loa ona fai tapu fou la nei lea matou te puipui ai ina ia malu le poloketi. Aua e ese lava tatou upu e fai nei, tulou lava pei ona ou fai atu muamua. E tino ia Esau ae leo ia Iakopo, leaga e eseese a tatou mafaufauga. E i ai e lalago e manuia le poloketi, ae i ai foi e na o e faaleaga ia aua ne i lelei le poloketi. O le mea la lea, malie le sui usufono mamalu, o lea lava sa matou maumau iumaea ua uma faamalamalamaga a le Minisita le mafuaaga na ala ai ona le filifilia lau Afioga e avea ma tulaga faa-Taitaifono. O le mea mulimuli, e $102 miliona i le tausaga le tupe a le Malo e tufatufa i le 51 itumalo. 5 tausaga, $510 miliona le tupe a le Malo e tatau ona puipui lelei. O le mafuaaga la lena o le faiga o faiga faavae fou nei, mei loa le tatou development project o itumalo i le authority latou te puipui ma leoleo ina ia malu tupe a le atunuu. Ia o si a matou fesoasoani atu lea, ae onosai. O lea lava e vaavaai atu po o fea e aga i ai taiga o le itumalo ma mea uma. A lea e matau, leaga o la e silasila Samoa, e i ai e faalele, ae i ai foi e matau. Ia o le matou fesoasoani atu lena, toe oso le la i le 2030, e le iloa pe oo atu i ina, ia, ua tatou nutimea faatasi. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Tulai mai le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, ua toe 5 ou minute. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia lea la ua manino auofala i le tulaga e ala ai ona faapea le tofi Taitaifono o si o matou itumalo. O lea e faamanualia le Afioga i le Palemia i le le faia o le latou road show i si o matou nuu. Ia vaai i le mamao mamao i tua o le mea lea e tau aumai, a o na e manino lava tatou uma i le vaega lea. Taimi na fai ai tatou campaign, e leai se isi o le matou nuu o alu i le latou Vaega Faaupufai. Fofoga Fetalai. O le mafuaaga lea na ala ai ona le talia. Ma le isi mea e fia Ia, fesoasoani se i atu. onosai mai lava lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o Lau Afioga. Tuu atu i le lea sa Afioga i tuu le atu. Malie mai le Palemia. Afioga i le O le upu Minisita o lea le a sa tuu ou atu le avanoa i fia le Palemia. tulituliloa, faailoga tagata. Faailoga tagata. Lea sa ou fia tulituliloa, na ou musu e fai atu, a o lea na ou fai atu. O le a le mea ua faailoga tagata ai ia te au? O au o se futu na tafetafea aua le itumalo. Tali lena. Ae onosai, o le ua avea ma Taitaifono, o le tama fanau foi a le itumalo. Ae pei ona ou fai atu, tatala le avanoa. Aua e te augata e feiloai ma Teleiai. O le tuualalo lena, lea ua saunoa Pauga, tatala le avanoa e te lua e te lua faasoa. Ia aua e te atugalu faapena, o e talanoa ma faasoa. O le agaga lena ma le faaaloalo o lea e avatu ai le tuualalo. Ia, malo faafetai i le Taitai o le Malo mo le tuualalo. Ia, e fautua atu foi i le sui usufono, ua matau atu ua tele faauilavea i lou taimi. A o le tatou Tulafono lava Tumau, ia, e lavea ai ma taimi o faauilavea. O le mea lea, faaiu maia le saunoaga, faaiu mai le saunoaga i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faauma atu se manatu o lenei itumalo. E faauma sa matou tala i se fautuaga lautele e tuu atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Faigamalo. Se i silasila totoa i le vaega lona lua o le fuaiupu 15 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. A o faagasolo ai le tapenaina o le Tulafono lenei, lea na e saunoa nei o le faailoga tagata. A o le vaega lona lua, fuaiupu 15 o le Faavae, saolotoga mai Tulafono faailoga tagata. O le vaai lena a le itumalo lena i le Tulafono lea, e faailoga tagata. Leaga foi o lea ua outou aumaia na o e o e lagolago i le FAST, Lau Afioga i le e Fofoga le gata o Fetalai, le Taitaifono a o sui o le Ia, Komiti. malie le sui usufono, malie le tatau sui ona usufono, faamalamalama. se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Ana faailoga tagata le Malo, e le tofia sui e toalima o lena itu. E sao pe sese? Ia lena. O le a le mea na ala ai ona filifili le toalima o outou? Mea lena e tau o le fair trial o tagata o lo o lalago i le faigamalo. E le mafai ona matou tuufauina i latou e omai ma application ae follow mai mai tua, matou te le talia faiga faavae. O le a le uiga o le mea lena? E tetee. A lea ua ou fai atu, o i latou na omai e aunoa ma ni aulape e tautau mai ai, a lea ua tofi le toalima o outou. Ana faapea la e te saunoa mai nei e leai se isi o le HRPP na piki faa-Taitaifono, ia ona sao lea o lau saunoaga e faailoga tagata. Ia ae malie ia, toe oso le la taeao lau Afioga, tumu le ava atu, o la e tapuai le tatou itumalo ma mea uma. Lalago ia Teleiai, o le tuualalo lena. E le o se isi, o le pou foi aua le paia o Leulumoega ma le tausiga aua le Tuiaana. Ia o le faaaloalo lena ma le fautua atu. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, faaiu maia le saunoaga sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ia, ua uma se tala. Ae leaga o lea ua ou manatua le tuuaiga lea sa fai na ala ona le tofia matou ma fai le Tulafono lea, ia malupuipuia tupe a le atunuu, ona ua tala e isi sui usufono le $200,000. O le fesili, na tala e le sui usufono o Falelatai ma Samatau se $200,000? E i ai lou talitonuga, o la e molimau le Ofisa, o le itumalo lenei e pito sili ona lelei le faatinoina o lana atinae ma le poloketi. Ioe. O ia lelei na faatino ae Lau aveese Afioga i ma le le Fofoga Taitaifono. Fetalai. Ia ua uma atu ai se manatu o lenei itumalo. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Tuu atu le Maota. avanoa i lau Afioga i le Alofa Taitai o atu, le Malo. leaga o lea e alo i luma ma alo i tua. Se ana e le tetee lava, ua e chairman. O le upu sao lena. Ia e malie ia, lea ua fai le faaiuga a i latou na faia le interview. O le agaga moni lena, ae malie ia tatou faasolo mo le alualu i luma. E le faapea o le a le oo atu le tufa. Samatau, Pata, Siufaga, Matautu, agai ae tapa le tou 1.8 i le taimi lenei, $2 miliona ia Iuni, Iulai. E le mafai ona le oo atu le tufa pe a faapea e te lalago. Ae a tetee, ia ona e malie lava lea i le mea e oo i ai le fuafuaga a Teriai. Malo saunoa. Ia faauma maia le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaiu maia le saunoaga ua uma lou taimi. Ia. O lea e tuuavanoa atu le Fofoga Fetalai ae E ua avatu malu i uma lou puega i lau taimi. Afioga i le Fofoga Faaiu Fetalai, mai le saunoaga. faapea foi le Taitai o le Malo ma le la itu o le Maota. O se tala foi ua paopapa ma le logo lelei i se faafofoga, ia o le naunau atu lava ina ia tatou o e fai le mea amiotonu e pei ona taumafai foi i ai le Malo. Ae faaiu atu sau tala i le alaga a le perofeta foi lele o Mika. Manatu o la e malamalama i le la itu. Fai mai le perofeta o Mika, “Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e manatu ai le Alii ia te oe? Afai e le o ia mea, ia fai le amiotonu, naunau i le alofa, ma savavali ma lou Atua i le loto faamaualalo.” Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai ma le mai lava Fono. lau Afioga i le Sui Palemia. Ioe, faafetai. O lea ua fai le lisi fou o i latou e fia chair. O la ua faamau i lalo le afioga i le... Ae pau si mea itiiti lea, e le i mamao nei lava sa saunoa se tasi o Minisita i luga o i le mea lea o le amiotonu. A o le a le tali a le Taitai o le Itu Agai? A ua iloa se mea, nofonofo. Na ona matou faapena atu. Faafetai. Malo faafetai. Ia, faafetai i sui usufono mamalu Samatau ma Falelatai e tusa ai o le saunoaga, o la e faafofoga lou itumalo. Faafetai foi i faauilavea, ia e avea lea ma faaolatotoga aua le saunoaga. Ia ae malo faafetai. O le a tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o le Maota mo le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, malilie maia lea itu o le Maota, se i tuu atu foi lea itu o le Maota e tusa ai foi o se faatofalaiga. O lea ua manatu ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago. Ia, saunoa ia le Minisita Lagolago o Mataupu Tau Faatekonolosi. Saunoa ia ua maua lou avanoa. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua se avanoa o le Minisita e fesootai ai le lalolagi. Ua fai ane le tagata valea i lona loto, e leai se Atua. Ua leaga lava i latou ma inosia o latou amio. Le Atua e, se a ea le tagata ua e manatu mai ai? Ua tonu ea so matou ala i lau afio? Ae faafetai i lou agalelei ua afua ai ona feiloai le Palemene i lenei taeao fou, aua le talanoaina o le Tulafono Tau Faaofi, aua Fono Faavae ma ona puipuiga. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita le tapenaina o lenei Tulafono, aua o le Tulafono sa tatau ona maioio, o le Tulafono sa tatau ona tapena lelei mai le Paeaiga ua tuanai atu, aua fuafuaga fai o Fono Faavae. Peitai, ua tilotilo ma matau i le tele o faafitauli, tele o faaletonu, lea na afua ai ona toe tapena le Tulafono ina ia malupuipuia, ina ia sefe ma mautu, ina ia aua ne i toe i ai se gase. Ua ou faatusaina lau Afioga i le Minisita, o se aeto vaai mamao, o se tagata vaai, o le tagata vavalo, e iloa e i ai faafitauli e ono tutupu i le lumanai, aua le faamoemoe o le Fono Faavae e ala i ana seleni. Malo tapena. E ui lava ina e mataipepe, tulou, a o lau silasila ua ati le papa, ona o lau vaai mamao i faafitauli e ono tutupu mai i le faagasologa o le atinae faatino o Samoa. Malo! Ma e matua lagolagoina e Salega 2 le Tulafono ua ofi nei, aua taualumaga o le Fono Faavae ma le atinaeina o Samoa. Ua uma ona manatu Salega. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai Salega 2 mo le lauga matagofie. Faamalo saunoa o lo o faafofoga lou itumalo, le motu tele i Salafai, a o Samoa o lo o taputapuai mai. Faafetai mo lou sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. O lo o tatala pea, ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa, Safata 2. Ia, ua avanoa le Maota mo lau saunoaga. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, afioga i Minisita, Minisita Lagolago. Afio atu foi lenei itu o le vai, afio le Afioga i le Taitai faapea foi le Sui Taitai ma le mamalu i alii ma tamaitai sui usufono. Afio foi le Afioga i le Sao Faapito ma le afioga i Faipule. A o le paia lava lea i le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, afio le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma latou Masiofo. O le a gata i i aua ou te manatu ua uma ona paepaeulufanua e le tofa tatala i lau Afioga paia sauoooo o le tatou atunuu. Pau lea na ona ou faatalofa atu i le tatou itumalo Safata 2, i le afifio o le Falefa o le Ulugatanifa, afio le Afioga i le Faauluuluga, Tapaau tausi o le Alataua, Taulauniu mai tagata ma le mamalu i le Alataua, le nofo a Tula ia Safata. Ia tapuai maia se i fai se tala e tusa ai ma le Tulafono, aua o se tasi lenei o Tulafono o le ute ma le fatu o le tamaoaiga o le atunuu. Ae le i faaleo so matou leo o le itumalo, o lo o manuia le Fono Faavae a Safata 2. Ina ua ou lauga i le tatalaina o le fono lenei, o le upu lava na ou faamamafaina o le unity, o le galulue faatasi, o le saili o auala uma ina ia mafai ona mulumuluaufoe, ona mafai ona galulue faatasi, ma e afua mai le Maota lenei o le Palemene, i lou itumalo. Ou te faafetai i le Atua, faafetai i le Atua i le sologa lelei, le tutufaatasi ma le galulue faatasi. E momoli foi lau faafetai tele i le Soa Taitai Komiti, fetalaiga Tupai. O le faautautaga oo, e le gata i lea o le tofa i alii ma faipule o le itumalo Safata. Mamalu o le Komiti faapea le Pulega a le Fono Faavae. O le Tulafono lenei, o le a ou tautala i itu lelei, itu lelei ua mafai ona ou mauaina mai le avea ma sua Taitai Komiti. O le a ou tau le tautala tele i ni itu vaivai, aua o itu vaivai na galulue i ai ma soalepule ina ia mafai ona avea ma itu lelei. O se tasi o itu lelei ua ou matauina i le poloketi lenei po o le Tulafono lenei, o le omai faatasi o tagata. O le toe sagisagi o tagata e talanoa o le itumalo. O le isi itu lelei o tu ma aganuu. Ua avea le Tulafono lenei ua amata ai ona toe fono itumalo. O le tasi lenei tu ma aga ua leva ona vasai, sa le i toe vaaia i totonu o itumalo le fono a itumalo. Aua o na fono a itumalo, o lo o taoto ai lagi soifua o le va nonofo o le itumalo. O lo o taoto ai pule ma aiatatau e limataitaiina ai so o se mea i totonu o le itumalo. O se tasi lena o vaaiga taua lava ma lou toe vaai i le sagisagi o tagata. Ae le gata i lena, o le agaga fia auai, o le agaga fia auai i mea e fai. Ua ou vaai i tagata tofi le isi toeaina i totonu o le fono faavae, o lo o i ai lava manatu o la e Peresetene o la e i totonu o le fono a le Konekelesi a Amerika. E mimita e avea o ia ma sui o le fono po o le komiti o le fono faavae. Na ou vaai i foliga o tina ua sagisagi mai, pei o la e failautusi i le Congress. Ua i ai le agaga naunau, ua i ai le agaga fia galulue faatasi. Ina ua tatala le matou nofoaga o le matou fono faavae, na fautu ai lau lauga e faapea i le matou komiti, faataua lou valaaulia. Ia faataua lou valaaulia ina ia anoa lau auaunaga. O le mea lea ou te tautala ai i itu lelei, ae le gata i lena, ua tele lava le suiga o le oi. Tele le suiga i lau vaai i le femioai o tagata. Tulaga lelei lena lau vaai i le Tulafono lenei. O se Tulafono ou te talitonu ai o le a mafai ona toe nafinasi, o le a mafai ona toe taafi, o le a mafai ona toe tauasuasu paia i afioaga. Ua mafai ona toe talatala tulatoa, tapaau o nuu. O le saogalemu ma le sologa lelei ma le itu lelei o le sologa lelei o le itumalo Safata 2, ona o tu ma aganuu. Ina ua faauta mamao le fetalaiga ia Tupai ma sou vaivaiga ina ia galulue faatasi ma soalepule. Malie ia te au le saunoaga a le Palemia i le aso o le matou fonotaga, faapea mai ai, o i tua, soalepule, vaili tulaga aua le lelei ma le manuia o le itumalo. O lea e lavea le aumai o faafitauli i le Afioga i le Palemia. E moni a ia. A lelei le taitaiga o Fono Faavae ma le puleaina o Fono Faavae ina ia atagia pulega lelei ma faiga manino, tasi lenei Tulafono o le a to'a i ai le tai, to'a i ai le papai, ae atu ai le uta. Ona o se Tulafono lea ua amata ona faatulaga mai i faigamalo tetele, e i ai malo faalotoifale, county government, state government, federal government. Ua ou matau atu, e ui ina alu alu le Malo o Samoa ae te i ua silasila le faigamalo e ono oo i ai, e ono oo i ai. Ona ou mitamita faifo lea, ona o lea o le a tilotilo tagata o le lotoifale o le itumalo i manaoga ia ogatasi tu ma aganuu ina ia mafai ona sologa lelei mea uma i totonu o le itumalo. E pei ona ou talanoa atu o itu lelei e tau agai i ai se faamatalaga. Aua o itu vaivai, o mea e mafai ona fai i ai le auala, mafai ona fai i ai suiga, mafai ona teuteu, mafai ona tilotilo i ai ma fefulisai. A o itu lelei e pei ona atagia i lou tagata i totonu o lou itumalo, ou te saafi ai, ua ou lagolagoina le Tulafono lenei. E le gata ou te lagolagoina, ae lagolago i lou itumalo. E pei la ona ou talanoa atu, o a lavasiga, o a tulaga, e pei ona ou talanoa i lou itumalo, e leai se fono faavae a se Vaega Faaupufai i totonu o Safata. E leai se fono faavae a se Ekalesia, a se faalapotopotoga. O le fono faavae a le itumalo o Safata. O le auga i aute ma le autu ma le manulauti, ia anoa le auaunaga e tuuina atu i ona tagata. I lou la talitonuga i lenei lava Tulafono, faafetai tofa ua a'a, le selu atu. Ae ou te talitonu o se tasi lenei o Tulafono ua amatamea le toe omai faatasi o itumalo. Seasea fono itumalo, seasea fono. Lau tilotilo i se itu lelei, pulega a alii ma faipule, lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ou te molimauina le taua o fono a alii ma faipule, i le mea o i ai le tofa ma le faautaga, tulatoa ma tulati, tapaau o itumalo, aua o latou o i ai le faavasegaina o aulape ma le nonofo ai o nuu i ona itupa e fia. Ma o alii ma faipule, o tapaau ma tulatoa o afioaga, o le malosiaga lena so o se mea, ma le tauau malosi lena o le Malo. O lea la ou te talanoa atu ina ua ou tilotilo i ai i le taua i le faatauaina o lou itumalo, o lenei lava Tulafono e ala i le pulega a alii ma faipule, e ala i le tofa tapaau tausinuu, e ala i le faautautaga sailimalo a tulatoa o e faia upu a nuu. Ou talanoa i le isi aso ou fai atu, i le tulaga o lo o taumafai ai i le tele o le fuainumera o se auai, ma le tulaga o le anoa o le itiiti o ni tagata auai ae tino le poloketi. Aso ia, a o atu malaga a le Malo e tali e nuu. Ae le toatele na o ni matai ia e i ai. Ae uma ifo se taligamalo, fai le taupulega, faapea mai matai, faaofale tagata uma o le nuu. O le tulaga lea o le a i ai le faigamalaga na omai. O fea lea o le a taoto ai le mea lea? A o aso nei, ua o atu ma allowance, o atu ma meaai. O le tele la o le vaega lea e fonu, pau lava le mea la e tilotilo ai po o fea le taimi e tufa ai allowance ma meaai. O le faamatalaga lena ua tau soloa ai le tulaga o tu ma aganuu ma le ola talimalo o afioaga. Ona o tulaga o faigamalo ma kamupani tetele e tilotilo i le volume. Ua tau tilotilo i le quantity but not the quality. Ua tilotilo i le tele o fuainumera o le auai, a o le a se anoa o le taunuuga o le auai? E pei o le tulaga lena na ona ou faamanatu atu i le taua o alii ma faipule, le latou matafaioi ma le aulamata o lo o ta i aso uma. Aua e sau nei le tupulaga talavou fai mai na i ai i i le mea lea, ae mai le toeaina tuu le mea lena. Ae a lipoi e tapaau ma tulatoa poloketi ma tulafono faapenei, ona taunuu lea o le upu a le atunuu o le taupulega. Ua uma ona fili tagaga, oo i le taimi o le taupulega, taupule atu. Aisea? Aua ua i ai tu ma aganuu o i latou e faatinoa le taupulega, maloia le taupulega. O tulaga na o lo o tilotilo i ai. Ia, pei ona maua i le saunoaga Lau Afioga i le faatamalii Fofoga Fetalai. a le tui o Ia, lelei foi lea se i fai se malologa a le sui usufono o lo o saunoa. O lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Faafetai Afioga i le lava Minisita. mo le avanoa. Faamalulu atu foi i le sui usufono mamalu i le saunoaga. E pei ona maua i le faalogo, pei o lea e tamau e fai e na o matai ia tatou taiala ma tulafono. Ae o le tapenaga a le Matagaluega, o lo o tapena i le mea foi lea o tagata lautele. E i ai le matai, e i ai le tina, e i ai foi le fanau. A faataitaiga a i ai uma tamalii i totonu o le fono lenei, ae a faatino atu faapea atu le Taitaifono e o toeaiina ia e tapena mai le lipoti, ia ua faapea mai ua le mafaufau le Taitaifono. O le ala lena o le tapenaga, tapena inclusive uma tagata Samoa e fai ma sui i totonu o Fono Faavae. Ae le o faapea e avatu na o matai e faatinoa lea tulaga. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, tuu atu pea le avanoa e faaauau le saunoaga Safata 2. Ua uma ona tuumatamaga le Tulafono ma taiala. O le tulaga lea ou te taumafai atu ai, o le malosiaga, o le malosiaga e faatino ai. Aua o tagata uma lava i totonu o le nuu ma le itumalo e aofia i lalo o le Tulafono. A o lena foi Tulafono ua uma lea ona tuumatamaga, lea ua aumai taiala e mulimulitai i ai. E filitagaga le pule o le EO o le ofisa, faimea faalogo le EO i le taitai komiti ma le komiti. A o le malosiaga lea ou te talanoa atu ai, pe faafefea ona tulei, tulei e alii ma faipule. A o le faavae e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita, lea ua manino lelei i ai. Ua iloa foi savavali ai. Matou usitai i taiala ua tuu mai le Malo e mulimuli ai Safata 2. Lau, oi. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai atu le Afioga i le Palemia. E leai lava se aga e Saunoa ia lau Afioga i le Taitai o le Malo. Saausi lava le malie o le faafogafoga atu a lenei itu aua le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le tasi lenei itumalo ua matauina e le Malo ua matua taoto lava i le agatonu le faalotoifale e ala i le soalaupulega lea ou te tautala atu ai pea. Ua uma ona faataatia atu, tulou lava lau Afioga i le Sao Tuia, o le Taitaifono A ma le Taitaifono B. O le matou vaai i lou itumalo, o oe lea ua e Taitaifono A. O le upu sao lava lea. Ioe. Na ou amia Tupai, fai atu, Tupai, o le a lau vaai? Fai mai le tala a Tupai, ua ave lou faatuatuaga ia Tuia. E sili atu le toatele o tagata na piti e Tuia o le Fono Faavae nai lo au. O upu sao lena. O le agaga moni lava lena o lea e taumafai atu nei i le mea tonu lea ua oo i ai lau saunoaga, o le malosiaga e uunai ai le mea lea. Aisea? Ua uma ona tofi Safata 2. Na i ai foi tagata na omai faitio mai ia te au, Laauli, o le aualii sili ona tetee i le tatou anavatau, la ua saofafai i le Fono Faavae. O lau upu na fai i ai, o Safata o le aiga. A ua uma ona avatu ia Tupai ma Tuia le mea e o laua e talanoa i le mea pito i sili ona lelei, Fai ai le la poloketi. Na matua lagona lou faagaeetia i le aso o le tatou uluai fono, ou vaai atu ua totogiina uma lau Komiti Fono Faatonu ma lau Fono Faavae. O le a le foliga o le vaaiga o le mea lena? Ua lua loto gatasitasi e fai le mea lelei mo le itumalo. Ma o lea ou te tautala atu i le agaga, o le finagalo moni lena o le tatou Malo. O le agaga moni lena o lea e tau faatulaga atu le Tulafono ina ia palepale ai la itumalo lea e ataata mai ai le tetee. Ioe, tetee i faiga faavae, tetee ua ala ai le tofia faa-Taitaifono. A o outou ia e toalima ia ua avatu i ai le avanoa, fai ma faataitaiga e limataitaiina ai le tatou faasologa mo le lumanai. Ae pei ona matou fai atu, se o le ute lena o le tatou faigamea. O a tulaga ua tofi atu e le Malo, Taitaifono A ma le Taitaifono B, o lena e ia oulua le pule atoatoa e fetuunai ai mea lelei mo le itumalo. O lea foi na faafofoga mai i lau tala lea na ou tuualalo atu foi i le Tupufia ia ma nisi foi lea na saunoa mulimuli nei. E le aoaia e Laupua Tamafaiga, le pule lena lea e saunoa i ai lau Afioga i le sui usufono, fai lena. Aua foi e le o atu, tulou lava, e le o atu Falealili e fai se lelei mo Safata 2. Fai le tiute e le Malo. O le a le tiute? Avatu le tou tupe, soalaupulega, faasoa, faatino mea lena a outou. Ae ua ou manatu e fai atu lau tala lea, leaga o le faataitaiga lea, lea ua ou vaai atu i ai, ua ou le toe fai atu foi la ia Tupai. Fai atu, afai o lea e te silafia ua lua tutu faatasi ma Tuia e fai le lua poloketi, fai ia lelei. Aua ne i i ai ni mea i tua atu i tua, o lea foi ua saunoa Namulauulu, o le faamoemoe lena, ina ia, e le o ni finauga, a ia manuia le tatou itumalo ma le atunuu ma le tatou poloketi o lea ua tatou o e fai. Ia, ae faafetai mo le faamalamalamaga, o i tonu lava lea e nanau atu ai, tatou o i le auala e maua ai le fealofaniga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai mai le sui usufono mo Safata 2 e faaauau le saunoaga. E le o toe tele foi sou taimi. O le upu lava, afai tatou te le loto gatasitasi, e le mafai ona liligi mai le agaga o le Alii. E le maua ni malo lelei i le fevaveai, e maua malo lelei ina ua loto gatasitasi. O tulaga o le mataituina o tulaga alualu lelei o le Ofisa po o le galuega a le Pulega, e tatau ona mataituina. Ua ou tilotilo mo le mea o le i ai i taimi uma, fesili i taimi uma, ina ia mafai ona lelei le faatinoga o galuega i totonu o le Ofisa. Aua o le matou fono faavae na uma atu nei, se i tulou, o lea e taofi le $300,000 ona e le i aumaia i totonu le lipoti. A o lenei lava e fealuai le sa pule e avatu le back pay mai ia Oketopa e tau ia Ianuari, a o lea e le i aumaia le lipoti i totonu. O lea la ua victimize le matou itumalo talu ai lavasiga o ananafi ina ua le lelei faafoe ma vaai le Taitaifono o fai le galuega a le pule o le Ofisa ma le aufaigaluega. Ma lau tuualalo la, moni ai le fetalaiga sao atu nei, le itumalo o Faasaleleaga 2, i le totogi o le EO lea e i ai nei. O le matua 8 lava itula lau galuega la e fai, ae matua tele o lipoti. Ta te alu atu i se mea e aumai e saini, ua i ai uma backup information. Ta te fesili ua i ai le mea lea, o fea le mea lea, o fea le mea lea? O le mea la lea ou te tautino, tele ia o le matafaioi la ua i luga o pule o ofisa. Ia silasila ane i ai lau Afioga i le Minisita ma le taatia atu i ou tafatafa, ona e tele le galuega la ua i ai, o le a avatu i ai le OGG. Avatu foi le Ofisa o Faatoaga fai mai matou te omai i inei. Tu le proposal a le Soifua Maloloina e o atu i le Fono Faavae. O le mea la lea ua ou talosaga atu ai i lau Afioga ma tuu atu i ou tafatafa, se i silasila ane i totogi o pule o le Ofisa ma le aufaigaluega. po o le faaopoopo foi e se isi tagata faigaluega e toatasi. O le matua tele o le matafaioi. Faafetai lava i lau Afioga i le Palemia i lau saunoaga i galuega tetele, ona i le auala o le matou nuu i Vaiee, ua ova ma le 10 tausaga talu ona pasia ma ave i lalo o le a fai. O le auala e nonofo ai le paia o le matou nuu ma le mamalu o le matou nuu. E le o se auala galue. Peitai e oo mai lava i le taimi lenei e le i faia. O le auala lea na ou faatagisia i Tafitoala, o le auala o le Malo, o le mea e afifio ma papaaao ai le mamalu o le afioaga. O le mea lea e toe faamanatu atu, ua ou faafetai lava ona ou te talitonu e le gafataulimaina e le tupe lea e avatu mo atinae a le itumalo le faia o auala tetele nei. Lea la ua ou faafetai ai i le faafofoga mai a le matou itumalo, aua o se tasi lenei o mataupu e talanoa pea, po o ai e ona le matafaioi tonu lea. Lea la ua tautino le solo a le tamaloa i lenei taeao i le faafofoga mai a le tatou itumalo, o le matafaioi lena a le Malo. Toe 5 minute o le sui. Ia, o tulaga lelei na, ou te le pei lava ona ou fai atu, o le a le oo se tautalaga i ni vaivaiga po o ni itu vaivai o le Tulafono. Ou te lagona o se Tulafono ua matua talafeagai i lenei vaitau ma e matua lagolagoina e lenei itumalo. Faafetai atu ai i tatou itumalo, faafetai galulue, ae faafetai foi le fesoasoani mai. Le paia o le tatou itumalo aemaise le aufaigaluega a le Atua ma le mamalu o le tatou itumalo i ona vaega eseese, ina ia avea lenei Tulafono o se Tulafono e manuia ai afioaga ma aiga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, avatu foi vaai malu i puega pe afai e sopo le manuvale i le faafofogaaga ma le tapuaiga a le tatou atunuu i se tala ua lape aua le taumafaiga o lenei Tulafono. Faamanuia le Atua i lenei aso. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Fono mamalu a Samoa. Faafetai, malo saunoa Safata 2, logo i logo a logo faavaatutui le paia o le Palemene i lau saunoaga. Manatu foi ia o lo o tapuai mai le itumalo ae a le faafogafoga mai a Samoa, tusa ai foi o felafolafoaiga i le tatou Tulafono Tau Faaofi, e ese le taua. Malo tapena, malo faafetai. Ia o lo o maua lava le taimi mo nisi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono. Ia o le a lafo atu i lea pito o le Maota, o lea e matau atu o lea ua tulai mai ia le Minisita Lagolago o Taaloga. Ia tulai maia, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei usugafono. O le laolao lenei foi ua faatalofa ai, tulai ma le faaaloalo e tautala ma le migao. E faatalofa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, afioga i le Palemia, Sui Palemia aemaise foi o Minisita o le Kapeneta, aemaise foi o lenei Itu. Faatalofa foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, mamalu tauee o lena Itu, lau Afioga i le Sao Faapito, aemaise le paia o le Palemene o Samoa. Manatu o le a taoto faaulutala paia o le atunuu ua uma ona paelago, taeao ua fano, na ona se i oo atu lava i si ou itumalo o lo o faafofoga tapuai. E faatalofa i lau Afioga i le Toeaina Faatonu o le Matagaluega a Faasaleleaga ma le faletua. Ia, e faatalofa foi i lau Afioga i le Tama o le Sinoti lau Afioga Lelise Sinoti a Salafai i Sasae ma le Peresetene o le Auso, le paia o le aufaigaluega na faanonoi le lagi aua lo tatou itumalo. Faatalofa foi i lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia lau Afioga Laauli, tainane foi le faafofoga tapuai mai o lau Afioga i le Papa, afioga i le Tagaloa, lau Afioga i le alii o le nuu, le paia o le tatou itumalo, Tapaau e Fa ma Faleupolu e Fa. Malo le tapuai, faafetai tatalo a o alofaiva le Palemene o Samoa. Ou nofonofo ma vaavaai i le saofaiga mamalu i le Fonousu a le atunuu, ona ou manatua lea o faiva o le tuavao. Fai mai a oo ina paelago tia seu o le atunuu, ua nofoia uma tia, ona faapea lea o upu a le atunuu, ua nofoia tiasa o tupu. A o le fesili, aisea e mafua ai ona aliitia tiasa o tupu? O le faamoemoe, se manu aua le tapuaiga. Ae malie faiva o Liseu. O le galuega a le soa seu fai mai a oo ina toto mai le toaga i le fogatia, o le toaga o le fuifuilupe lea e faa-Peretania e tatou o le flock of birds. A oo ina toto mai le toaga i le fogatia ona faapea lea o le tuumumusu o le soa seu i le alii seu, fetuunai muniao, fetuunai muniao ma ia seu mata o le toaga. Fai mai lea o upu a le atunuu, fetuunai muniao ma ia seu matatoaga. A o le a le faamoemoe e mafua ai ona fetuunai muniao ma ia seu mata o le toaga? A oo ina seu tonu mata o le toaga, ona tele lea o lupe e maua. Na fai lea o le titilupe, na faapea lea o upu a le soa seu i le alii seu, ua titi manu, ua lava manu aua le tapuaiga. A o faiva o tautai, a o sauni e lalafo le upega, e fili i le ao, e talatala i le po, ia aua ne i fenumiai le uto ma le manene. Aisea? A lalafo i le fogatai, ia taoto le faalau o le upega, ia tele ni'a aua le autalita. O le vaavaai a lenei itumalo, o le Tulafono, o le faamoemoe mo ai? Mo le manuia o le atunuu, mo le autaliuta. A o ai le autaliuta? Samoa o lo o talia o tatou faiva. O tatou itumalo, ina ua ou pale mai ou te tautala au ia te au, ona faapea lea o au upu ina ua ou malo i le palota, faafetai i le Atua, Palauli 2, o lau pule lea, ae talitali mai. Ona faapea lea o nai motugaafa o lenei itumalo i le Tulafono, ua mafua ona ou taua le vala lea, o le beneficiary o tagata. Faatoa ou sau nei lava i le ua amata le aso fou ua oo i le taeao o le Aso Gafua mai Savaii, sa tufa le $150 a le matou itumalo. O i ina na ou vaaia ua direct le penefiti i le tagata, ua alu sao lava le faamanuiaga i le aao o le autaliuta. Tele ia o au video na pue, o le a sou finagalo, o le a sou lagona? E i ai le aiga i le matou itumalo e 30 tagata, na o le toatasi le tagata la e alu i galuega faavaitaimi, e 4,000+ una maua. Le faamanuiaga la ua alu sao i aao o le itumalo. Ae sa ou nofonofo lava ma ou fesili ma ou vaavaai ina ua faataoto le Tulafono ina ua ou ulu mai foi i le Palemene, ma ou tilotilo pe sa faapei ona faatino lenei faamaite taua. Tausaga ua tea a o lea faatoa aumai le Tulafono. I lau matau, e le fou. O le upu moni e le fou. O faatinoga ia ma taga ia o atunuu tauatiae. E feoloolo foi nai tausaga sa tauaso ai sina ipuvai i le Malo, a o faatinoga masani ia. E faaaoga Tulafono na i ai i lena taimi faatasi ma faiga faavae na faataoto mai e le Kapeneta, faataoto ma faatulagaga o faatinoga po o implementation plans, faatino ai lea. Alu ai, alu ai, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Kapeneta o lea ua faatulaga le Tulafono. E pei ona ou fai atu, e le fou, e le fou. Tele ma anoanoai atinae o le tuanai, o le faiga masani lava lenei, faiga masani. O le agaga lena e momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua faamaioio ma faataoto lelei le Tulafono aua lenei faamaite taua. E pei ona ou molimau atu, ia ua matua alu sao le faamanuiaga i aao o le atunuu. E i ai nai vaega e taua e fia oo foi i ai se lagona o lenei itumalo, e momoli ai le faafetai tele i le faatofalaiga ua mafai ona faataoto e pei ona agiga i nisi o finagalo, e le agai i ai so matou lagona, ou te tautala lava au ia i lo matou itumalo. O tofiga o le Komiti, lea ua faataoto mai le taiala e fai ai le faatofalaiga a le Taitaifono. Ae ina ne i fenumiai le uto ma le manene i le faafofoga mai a si ou itumalo, faapea ua le amanaia le pulega a alii ma faipule aemaise o matai. Leai o le upu moni, ou te faafetai, faafetai ua faataoto taiala ma Tulafono. E pei ona saunoa lau Afioga i le Minisita i le taimi ua fano, e tumau lava le mamalu o pulega a alii ma faipule. E le mafai ona aveesea le anoliu ma le taua o le saofaiga mamalu lea, e tumau. I lou foi talitonuga, o le tofa ma le uta, tulou, o le pule a alii ma faipule, e le tau faasufia i ni tofiga, e le tau faasufia i le tamaoaiga, a o le malu lea, faigamea a le atunuu. A lea e manino lava, e i ai le sui tamaitai o le nuu ua tau o le pulenuu, tina. E i ai le sui o le nuu ua tau o le pulenuu, tama. O i e lauliliu i ai le tofa ma le uta a le saofaiga lea, aua o le tofa taumolimoli lea a le nuu ma le pulega a le nuu, lea e amanaia i totonu o le tatou Komiti. A o le faataoto mai o le taiala e filifilia ai le sui o tupulaga talavou, le sui o tina, le sui o i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, ma sui o le aufaigaluega totofi a le Atua, o se faatofalaiga e matua lagolagoina e lenei itumalo. Ua aofia tagata uma. Malie i nisi finagalo na faalogologo ananei i le la. O le lagona o le isi tagata, tulou, o le a faaaoga le upu le taualoa, o le lagona o le isi tagata le taualoa e te ia lava ia e le amanaia ni tofiga, ae ua amanaia e le Taitaifono ma le Komiti, lagona le faagaeetia, ua faitauina ia. E i ai le anava faatusigaigoa i le galuega faatusi faafuainumera faamauina, leave no one behind. Ia aofia tagata uma. O le faafetai lea a lenei itumalo. E le upu vale, e le gagavale foi i le faatofalaiga a alii ma faipule. E mamalu, e mapo. A o le auai faatasi o tagata uma ia e pei ona maioio mai i le taiala, o se avanoa lea e sao ai lo latou leo. A o se avanoa foi lea e mafai ai ona agai atu se faamanuiaga a le Malo. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa Palauli 2, o lo o i ai le faauilavea. Ia, po o le a se mea, po o se mea e fia faasao po o se Ia, mea se e fia mea faamalamalama. Tau nei mea ane ua ave sese lau tala na fai atu i le taimi ua fano. Taua tagata uma. Aua ne i tuumatamaga foi mea uma. Taiala ua taoto, mulimulitaia. Ne i mea ane la ua faapea ou te le manatu i tupulaga talavou. Ua ou fai atu, ua uma ona tuumatamaga mea uma. Tu ma aganuu. Ua foi ona faataoto taiala, mulimuli ai le fono faavae ma alii ma faipule. Ne i mea ane ua faapea ua ou talanoa atu, e le taulia tupulaga talavou. E taulia, leaga o le malosi lena o le nuu mo a taeao. O le mea lea e faamalie atu ai, afai ne i mea ane ua faauiga sese lau tala, o lau tala lea e fai atu, o le a le malosiaga e uunai ai poloketi. Faamoemoe lava lena malosiaga i le saofaiga a alii ma faipule. A o taua o tagata uma, ia maua e tagata uma faamanuiaga o le Tulafono. Ma lou faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga Palauli 2. Ia, faafetai i le finagalo o le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, tasi ae foi atu le tau faalalanu foi aemaise o le faapai mai o lau Afioga. Leai e pei lava ona manino le taumafai atu, ia o lota lava ita taofi e agai tonu le o se sao o lenei itumalo. E leai lava foi se agaga e agai atu i le finagalo o lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia aua e pei ona malie i taeao ua fano ma saunoaga, e eseese itumalo. Ia e pei o le ala lea e tau faamalulu foi ma tau faapai mai, ia ou te asu ai faalalanu foi pe a faapea o lou finagalo ua afe atu i le saunoaga. Ia ae ou te iloa o lea lava e taumafai atu i si matou lava ia itumalo ma le faaaloalo. O le tulaga lena i le Komiti i lona aotelega, nai vaega ia o le Tulafono o lea e momoli ai le agaga faafetai tele, ona o le tulaga foi lea i le amanaia o tagata uma i totonu o le filiga lea. Aua e pei lava o lo matou talitonuga, a le saofai ai i totonu o le saofaiga lea, ia e le mafai foi ona saofaga mai se leo, aemaise o lea ua o faatasi lava ma faamuamua o lo o faataoto mai i le Tulafono e ave i ai le faamuamua a le Malo, ua o faatasi foi ma faamuamua, key priorities o lo o faataoto mai i le taiala mo le atinae o le atunuu, ina ia mafai ona aofia uma ai tagata uma, aemaise lava i le soifuaga lautele. E pei o i ina lea e tau avatu ai foi le agaga faafetai tele i tulaga ia i le filifiliga o tatou Komiti. Ia, i le aotelega o le Tulafono i le matou matau, i le vaai a le itumalo, matou te lagolagoina le Tulafono. E i ai lava upu e faifai matua o le soifuaga ma le olaga e tutupu matagi i liu, e pei foi ona malie i finagalo o le Taitai o le Malo i le tuanai, aemaise le Afioga i le Sui Palemia. Ia, e le o ni Tulafono a Metai ma Peresia e tamau e le mafai ona toe sui ma toe iloilo ma fetuunai. Aua o le taimi ma le mea e tupu ai, o le fuata ma lona lou. E i ai taimi e fetuutuunai ai. Ae i lenei lava taimi i le tauavameaina ma le amataina o lenei faamoemoe ma lenei faamaite taua, e matua lagolagoina e lenei itumalo le Tulafono. Ona faatai ai lea ma so matou leo, sao o lenei itumalo, a o se tuualalo ma le tautaulemau. Paia e o le Palemene a Samoa, e pei lava ona matou amata i le taeao i le amataga o se vaivaiga ma se lagona, fetuutuunai muniao ina ia seu mata o le toaga, ia lava manu mo Samoa o lo o tapuai mai, a ia talatala lo ta auupega, ia aua ne i fenumiai le uto ma le manino, ia laulausasaa o ta faiva e ala i lenei Tulafono, aua le autaliuta ma le atunuu o lo o faatalitali mai. Ia, lou itumalo e, manu o lea e le i saunoa mai le Fofoga Fetalai toe 5 au minute, a o lea e maua le avanoa ma le laolao lelei. Ou te avatu ai faamaisega i le itumalo. O le taeao nei na maua mai ai le tala ua gasetoto le masina ma pogisa le tupua i Fito, valaau le Atua i se tasi o tina matua ua loa ona faaaoga lona soifua faafaiaoga. Valaau le Atua o lo o faiaoga lava. Sa aoga foi lau sasa ia te au a o aooga i le tulaga lua. Ia faafetai mo lou sao, fanau a le atunuu e ala i le galuega faafaiaoga. O le tatalo i le Atua ia faamaise ma faamafanafanaina le paia o le aiga aemaise o le tatou nuu aua le afio o Faasuaiau ma Suafa ma le Aloalii, tainane le alaalatai o lau fetalaiga Loumau ma le mamalu ia Sakala. Le laolao lelei foi e avatu ai faamaisega i le tatou nuu, ia Sili, ia e le i, ona o le avanoa muamua lenei, ia sa matou faamavae atu i le masina na tea nei ma le matou tina matua lava Lagafuaina, 101 tausaga le matua o le soifua o lea o le a atoa le 102 ia Aperila, ia ae valaau i ai le Atua. Ia, o le vaiaso foi na tea nei na faamavae atu ai nisi foi o tamalii ia ma failauga, o faletua foi ia i le tupua i Nuuli ma le Tunofo, ia faapea foi le tatou nuu i Sili. O le tatalo ia faamaise ma faamafanafanaina lo tatou itumalo aemaise lava o aiga faavauvau. Ia faaiu lea o se matou faamatalaga ona o le tausaga lenei i le aso muamua lava ia na toia ai le titilavotoa i le faamanuiaga ia ma le faaeaea ia si o matou nuu i Gataivai i le itupaepae o Toa ia ma faapaleina i le suafa Tiatia, ia o le Tapaau le fano o le Vainalelepa. Faafetai i la outou faaaloalo. ua aoga foi lea e tau o faatasi ai ma le fiu ma le faaoratane, aua o le fiu lava ia e pei o le muaau fetalai, ae a oo ina soua, ua ou tapatapa i le tiatia o le tapaau i le fanu o le Vainalelepa, aua o lana moega o le pae ma le auli o le ua faalanumaaveave. Faafetai mo lo outou faaaloalo. Ia agalelei le Atua i le tapuaiga a si ou itumalo. E pei lava ona tatou tala i le amataga, ou te alofa ia te oe, ou te apelepelea oe. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane le Fonousu a Samoa. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo saunoa, fetaui lelei lava lou taimi ma au faamaisega. Faamalo tapena, o lo o faafofoga le itumalo, malo tapuai mai, malo tapena faafainetoaga lau Afioga i le Minisita Lagolago. O lo o avanoa pea le Maota, o lea ua matau atu ua foli mai le sa o Falealupo. Ia, tulai maia e saunoa aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo le avanoa. Tulai ma le faaaloalo, tuuina atu foi e fia faafeiloai atu foi i le mamalu o le Maota nei, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Tainane le afifio mai e faafeiloai atu foi ma le faamalo atu i sui usufono mamalu fou ua topuaa aemaise le uso ia Tunumafono. Ia manuia la oulua tulai mai. Tainane le nofoia ai foi o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Sui Taitai o le Itu Agai, le mamalu o sui usufono nei. Faatalofa atu foi ia i latou o lo o Pule Sili o Matagaluega eseese a le Malo o lo o lima taumatau atu i ai le Malo, tainane le mamalu o Samoa ua aofia. Faatalofa atu foi i le tapuai mai a le atunuu, ua uma foi ona oo i ai se upu faaaloalo a i latou ua mavae atu lo latou taimi, lo latou avanoa. Faatalofa atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, tainane le paia o tupu ma ee o Samoa atoa potopoto au tapuai, le faagaloina lava tapuaiga a tama ma tina matutua, aemaise lava ia susuga ia i latou o lo o faia le taulaga lenei o le tatalo mo Samoa, le aufaigaluega paia a le Atua. Tulou outou paia, faafetai tapuai mai. Ae le i amatalia se faamatalaga, na ona tuuina atu o se manatu faapenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai i luma o le mamalu o le Maota. Ia maua lelei, faamolemole, o matou e le se itu tetee, o le itu agaia le Malo. O a foi ni tuualalo e tuuina atu, o i ina e poupou ai le tatou galuega. E le faia lava se galuega foi nei ma se manatu faapea e tetee atu. Faamolemole aveese. O le itu tetee, o upu na e ave i faamasinoga foi nei e i ai le itu talosaga ma le itu tetee. O le mamalu o le Maota lenei, o le Malo ma le itu e agaia le Malo. O le a se tuualalo? A faapea lava e le talia, tuu ane i tafatafa. Ae a faapea foi e avatu se tuualalo ae talia, viia le Atua ua i ai so matou sao. O le agaga lena e pei e mataulia i lenei taeao, e ese le matagofie foi o le agaga o le soalepule. Faafetai ai. E moni a au, lau Afioga i le Palemia, o le soalepule o se mea matagofie. Ia, ae o le manatu o lenei usugafono, e muamua ona ou faapea ua ou umia i le taimi muamua i lenei taeao, o le Tusi Taiala lelei lava lenei o lo o tuuina ai le aso Ianuari 2026. O lau fesili i lau Afioga i le Minisita e ana le Tulafono, e sao pe a ou fai atu o le taiala lenei o lea ua faaaogaina nei ma o le a faamalosia i lalo o le Tulafono lea? Ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita pe a e finagalo e te talia le finagalo o le sui usufono. Ona o lea ua fesiligia lou faatauvaa e le sui usufono mamalu. Mo lou silafia o na e i ai lava vaega o le taiala pei ona ou fai atu, lea na faatino e le FK, lea na faatino ai a tatou Fono Faavae i le Paeaiga lenei e fai i le taimi nei. A o le Tulafono o lo o tatou faatalanoaina, e i ai suiga. A o lena foi e i ai i totonu, e faatoa amata i le aso 1 o Iulai. A o le tapenaga lea e tapena ai, o le vaega ua faatutoatasi ese le isi vaega lea. Ia e i ai le pulega e mafai ona vaavaaia uma seleni ma... ae i ai lava nai tamai suiga o taiala na ma mea ia i totonu o le Tulafono. Ma le faaaloalo. Faafetai saunoa. Tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lailoa lava, leai e faigofie le fesili, po o Ianuari 2026 o le taiala lea o le a faaaogaina nei. Ia ua e maua i lau tali. Ia, i le taimi na fai ai ia talosaga foi nei o Taitaifono, sa ese le taiala sa i ai. O le taiala lena sa manino ai lava o faipule tofia mai, o i latou nei o Taitaifono o Fono Faavae. O i ina la na fausia ai le matou tuualalo na avatu i le taimi o tusi talosaga, pe aisea ua toe fai ai faatalanoaga, ae o lo o manino le Tusi Taiala o faipule e avea ma Taitaifono. Pau na o le tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea e fia faasao. Ia, o lo o ua tulai mai le Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le silafia e le sui usufono mamalu, sa uma loa ona tofia matou o Minisita, na o le tasi lava le vaiaso ou taofia uma loa le poloketi. Ma le faaaloalo. O le taofiga lena ae fai teuteuga ia ua i ai nei. Na lavea ai ma teuteuga ia e taua e le sui usufono mamalu. E le i faapea la e fai tou tofiga e le i suia, ua uma uma ona sui, ona amata ai lea ona toe tatala i le aso 12 o Ianuari le tatou Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, po ua maua mai e le sui usufono mo Falealupo. Ia, tulai mai e faaauau le saunoaga. Ia, lea ua maua sa sui, ae le i logoina maia. E le i faapea mai se faamatalaga faalauiloa ua uma ona sui. I le mea foi lena e le i iloa ai i le taimi na tuuina atu ai le matou tusi talosaga, lea e te taua faapea o tusi tetee. Tulou lava ma tautala ma le faaaloalo, o tusi na na avatu o tusi talosaga, e le ni tusi tetee. O le a ou see mai i le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Tulafono. Faafetai mo le Tulafono. E leai foi se teena e lenei usugafono o le Tulafono taua nei, ae na o nai manatu e tuuina atu. Muamua, o le Tulafono foi nei i lau faitau atu i ai, e fai lava si mafamafa o i latou e faia ia tonu o le Tulafono lenei. Ae i se fesili, o ai tonu lava e faia faaiuga o le Tulafono lenei? E top heavy ia o le Tulafono. O le uiga o lau faamatalaga, fuaiupu e 4, ia tofia le Pulega o Atinae, le DDA, le Authority. Faafetai maua lena. Ona oo ifo lea i le fuaiupu e 5, ua tofia foi le Komiti Faatino, Board of Directors. Ia o le latou tiute na e taua mai i ina, o latou e faamautinoa le faatinoina e le Pulega o ona tiute. Faafetai, e 5 ni faatonu o le a tofiaina e le Kapeneta, manino, taua foi. O lea foi e maua o i latou SOEs e i ai lava le Board of Directors. E oo mai i le fuaiupu e 4, ae oo mai i le fuaiupu e 11, ua tofia ua i ai foi ma le Komiti Faafoe, Steering Committee. O le Steering Committee i lau tilotilo atu i ai i tiute o le Steering Committee, o i latou nei latou te approve ina, latou te Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Matau atu le Nofoa o lo o tau agai e tau auiliili le tatou Tulafono. Ae saunoa mai pea i le saunoaga faalauaitele e le i oo i le vaega tatou te auiliili ai mea taitasi o le Tulafono e tusa ai o le tatou Tulafono Tumau. Ma le agaga faaaloalo, faaauau le saunoaga. Faafetai tele mo le faamanatu. Ia ua lelei o le a faapuupuu atu la. O le Komiti Faafoe o le Steering Committee. Ia ona oo ifo lea i le vaega lena e tofia ai ia Fono Faavae. Fono Faavae latou te fausiaina ma latou faia galuega aua le manuia o itumalo. E fai le tala ona o le tele o nei Komiti, lea foi e maua a faapea e fai ni faaiuga po o ni le annual plan, corporate plan, O a ituaiga plans eseese a le Komiti o Fono Faavae, e ave muamua lava e approve e le steering committee lea, ia ona faatoa mafai lea ona talia. A o lea la ou te mafaufau, o le a la mea e fai a le board pe le agatatau e mafai ona tuufaatasi ni tiute a le board tuufaatasi ma le steering committee. Aua a board foi ua totogi ua alu ai foi seleni. Ae le afaina, o se mea lena e tuuina atu i tafatafa ane. Lau Afioga o se mea e fia faamalamalama. Ia, o lo o tulai mai le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava mo le avanoa. E lelei pea le faamanino o le tulaga lea. E i ai le eseesega o le galuega o le board ma le Komiti Faafoe. O le Komiti Faafoe e i ai Minisita ma CEO uma o Matagaluega. A outou autilotilo nei i le galuega lea e faatino, e le faapea na o sina vaega o le Matagaluega e lavevea ai. E lavevea ai le Ofisa o Aoga, e lavevea ai le falemai, galuega tetele. O le tulaga lea o lea e fai ai le steering committee, aua e le mafai ona tali ia CEO ma Minisita ia i lalo o le board lea e tapena e le Matagaluega. O le board lava ia o le vaaiga lea o le lelei o galuega, audit ma isi tulaga. A o le steering committee, o latou ia e faatinoina le galuega lautele mo Samoa. E mafai ona tautala atu i isi Matagaluega, aua e le mafai ona faatonu atu e le board ia isi Matagaluega a le Malo. A o totonu la o le steering committee o lo o i ai ia Minisita ia ma CEO e mafai ona galulue faatasi ma lalago e faatino aua se manuia o Samoa. Na o le pau lena o se tuualalo e faamalamalama ai lea tulaga. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i le faamalamalamaga a lau Afioga i le Lau Minisita. Fetalai. Malie afenoa lava le sui usufono mo Falealupo o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa. Taua le faamanatu leaga o lea ua toalua pe toatolu saunoaga ua oo i le itu lea. O le a le mafuaaga ua design ai faapea le authority lea? Tulaga lava ia o SOE a le Malo, ua uma ona faataatia le standard e faavae ai mea tau SOE a le Malo. E sau mai luga e tatau ona i ai le Board of Directors ma lona Taitaifono tutoatasi e vaaia SOE taitasi. O le vaai mamao a le tatou Malo i le tatou poloketi, o lea e tau fetuunai nei. A vaai i le amataga o le Nofoaiga lea na uma nei, o le auala lea na minoi ai le poloketi, o le faia o le steering committee lea. Sa saofai ai matou e toafa Minisita e saofai ai, ma le Taitaifono o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. I le vaai mamao la a le Malo, e tatau ona auai pea le steering committee lea e saofafai uma ai ma Ofisa Sili o Matagaluega a le Malo, aua la le soaina o le pule i mea uma lava, 51 itumalo, 51 mea eseese e soa le pule. E le taitai mafai e le Board of Directors ona malamalama lelei i le mea lea na ala ai ona mafua ona faatulaga le steering committee. Aua foi e 51 itumalo, 51 manaoga eseese o le itumalo ma le atunuu atoa. Afai la tou te silasila mai e ese le design ina o le SOE lea, ua manatu le Malo e tatau ona design faapea, seia oo lava i le taimi ua matua normalize uma ai ia tatou faiga faavae ma Tulafono, ia ona tuu loa lea i le auala masani. Ae le mafai ona toe vaoia i le taimi lenei le tulai o le Malo e puipui la tulaga ia pei ona ou fai atu, $102 miliona i le tausaga le tupe lea o le a faasoa i le 51 itumalo. $510 miliona i le 5 tausaga. O se tupe tele. Ae i ai le talitonuga o le Malo ma ana faiga faavae, o i e fetuunai lelei le steering committee ma le Board of Directors ma aiaiga o faiga faavae, vaai latou i le tulaga o le authority ma le faatulagaga o isi mea, a o le steering committee, feagai sao lava ma fono faavae e 51. Ia ona faasoa loa lea o manaoga ia e mafua ai ona manaomia le steering committee faatulaga. Sa ou manatu foi e tali atu i le mea lea i totogi ia ua outou saunoa mai pea po ua toafa toalima sui. I latou o lo o taitaia po o EO, ioe, e sao, leaga o la ou te iloa e faapena, o lau EO la e i ai number one, sao lava. Na te mafai, na te mafai ona ia tauave toatasi lava le mea. Upu sao lena. A outou vaai i fuataga lea ua fai, ua faaopoopo isi avanoa e togi. Ese le EO, ese le tagata vaai poloketi, ese le tagata e vaaia tupe, ia ma officers. O le faasoa la lena lea e aumai ina ia gafataulimaina le ofisa. Ae ta te musu faapea ne i te i ua faafofoga mai EO, e le o lava le latou totogi, oka se totogi sole. Tatou amata ai i i. E le faapea o le a tatou oso a tatou oso tu lena. Fua lelei le galuega seiavagana la tagata ua matua mautinoa lelei e tatau ona sii, tatau ona sii. Ma o le tatou 5 tausaga lea e alu, o i ina tatou te iloa ai le tagata tonu lava e fetaui ma ia tulaga ma faamoemoega. Ae taua le finagalo, ona o le Tulafono, manino lelei le matafaioi o le a feagai ma boards, manino le matafaioi o le steering committee e taitaifono ai le Minisita, ina ia soalepule, e le toe i ai lava la se fenumiai. Ona tatou alu loa lea i le mea o le a? O le autafeloa e le toe poloka se mea e tasi, aua le faamoemoe i le atinaeina o itumalo. O si au fesoasoani atu lena e faamalamalama le mea lea sa tau faamalamalama atu e le Afioga i le Minisita. Ma le faaaloalo. Faafetai saunoa lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tuu atu le avanoa Fealuai. Faafetai lava. Ia faaauau le saunoaga. Faafetai lava. Lau Afioga, ua ala ai ona ou faia le tala lena, ona na matua uma nei lava ona saunoa le Minisita, fai mai o le authorities, o fono faavae, o le authority lea, o latou e mataituina le faaaogaina o tupe. Ia, o le steering committee lea la e maua atu, o latou e latou te approve ina ia polokalame e aumai mai fono faavae. A o tau oo se mafaufau ma se tuualalo, pe le a ae faaaogaina pea le authority. O latou lea e fitoitonu lava o latou tiute i i ma le, ia ma le board e latou te galulue faatasi. Ae faapea ua uma ona, na e sao lau saunoaga i le i ai o le steering committee mo se taimi le tumau. Faafetai. Leaga ou te vaai atu i le steering committee, ia e sao lauia uma o tama sasao uma na CEO. Ae na ou faapea foi, o le a alu foi le latou taimi, ae le faaalu i latou lava tiute. Ma le faaaloalo lava. O le vaai atu i tiute a le council, a le fono faavae, feoloolo lava se tele o tiute o fono faavae. Lea la e lagolagoina ai totogi nei, ona i le vaai e manaomia e latou ona fai le annual report, o le annual work plan, e manaomia le annual and quarterly, oka ni lipoti e tatau ona fai e le fono faavae. Ia, e tuu atu foi se tuualalo, keep se isi lipoti, ona o lea ou te le iloa po ua maua uma mai ni lipoti o isi vaega lea ua tuanai atu. Ae o le auga atoa o lenei mea, Lau Afioga o se mea e fia faamalamalama. Ia, se i onosai mai le sui usufono o lo o tulai mai le Minisita. Tuu atu le avanoa. Ona o lea e matauina o lo o aumai lava faamatalaga ia e faatatau i galuega faatino. O le manino ia o le galuega lena e avatu i totonu o Fono Faavae. E leai foi se faigata. O le matou Fono Faavae e le atoa se 10 minute na faatino ai le matou galuega. Ioe, na o le talanoa lava ma tuufaatasi le plan aumai loa. Leai ma se faigata. Ia ne i vagane ne i faapea le loia po o le afioga foi i le sui usufono e alu sina 2 pe 3 vaiaso faatino ai. Leai. E iloa lelei e lou itumalo le mea la e tupu i totonu o lou itumalo. E iloa lelei e ou tagata le mea o lo o manaomia, o lena e alu sao i ai o latou mafaufauga ma le mea e tatau ona fai. Ia, ma e matau atu, e pei o le tele o le mea lea ua suesue mai pei ua faa-court case le faiga o le tatou mataupu i lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ia, faaauau le saunoaga Falealupo. Ia faafetai. E 10 minute a sole fai faalelei. Faafefea na 10 minute o tuutuuga uma nei e tatau ona i ai uma ia fuafuaga a le itumalo. Ah, te musu e faapea atu ne i te i ua le tala sao, le faia, le fesiligia le sao o lau faamatalaga lena. Ona ou oo mai lea i le vaega e ono, o le isi vaega e fia oo i ai se manatu o lenei usugafono, o le vaega lea e 6 o lo o taua ai le restrictions during election period. Ua faapea mai le Tulafono e le tatau ona faia ma tufaina, faaaogaina ni seleni. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa. E pei foi ona fautua atu, e le o le taimi lenei e auiliili ai fuaiupu ia o le tatou Tulafono. Ae tuu atu lava le avanoa e saunoa faalauaitele ai i le Tulafono atoa, le tino atoa o le Tulafono. A o vaega taitasi ia lea e tau maua atu, Ia e manatu le Nofoa o le a tauau ina tau auiliili ai le tatou Tulafono. Soso atu lea le Fofoga Fetalai ma le agaga faaaloalo ae faaauau le saunoaga e le o toe mamao foi ou minute. Ia faafetai, faafetai i lau Afioga. Na ala ai ona tuuina atu se o le e vave lava le faamatalaga na tuuina atu i le vaega lena, ona e pe tuu i ai pe leai, e ono feteenai foi ma le Tulafono lea o Faiga Palota. Tusa foi pe le i ai i i, e le faaaogaina, e le tatau lava ona faaaogaina i le taimi lea, ae le afaina. Faapea e alu ai foi ia le isi tusitusiga i totonu o le Tulafono lenei, ae o lo o manino lava e le mafai lava ona faia lena tulaga. Ia ua faaiuiu atu ai foi la se faamatalaga, na ona ou faapea atu, o le a lupo lava ia ua pei ona malie i saunoaga a i latou ua uma ona saunoa, ia ua see lava le vaa. E fiafia foi le matou itumalo. E faafetai ai foi i le Afioga i le Palemia, ona sa i ai lava sina saga i ai se mea se tulaga sa ono to'a ai le tufaina o le 150, ona o le toatele o tagata Falealupo e nonofo i inei i Upolu, ia ma e i ai foi latou fanau aoga. O lea la sa tuuina se tuualalo, ia faafetai ua tali mai, o le a i ai le avanoa e oo mai ai le Komiti i inei ae tuuina atu i ai a latou 150. E ese le faamama avega o lea mea, ia aemaise foi le faamautinoa o le totogiina o pili o tamaiti aoga, e taua tele. Talia ma le faafetai lenei Tulafono, o le a toe oo foi se manatu mulimuli ane, ae o lo o faafofoga mai lou itumalo, alofa tele atu, tatou feiloai i se taimi vave lava. Ma le faaaloalo tele, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa lau Afioga i le Tamaitai sui usufono tofi o Falealupo, ua fofoga mai ma le mautinoa, ia ma ua manino foi lou itumalo, faamalo tapena. Ia o lea ua manatu ua tatou taunuu mai i le tatou taimi malolo e tusa o le lafo ua faamaonia. O lea e i ai le agaga ia o le a mafai ona maua avanoa e faaauau ai nisi saunoaga pe a tatou toe tauaofia i le afiafi nei. Malo le usufono i lenei vaega o le aso, malo le onosai ma le faapalepale. O le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 7:30 i le afiafi nei.